Kugeza kuri iki cyumweru intambara hagati y'umutwe wa M23 na leta ya Kongo irakomeje. Kubera umubare w'abantu benshi baguye cyangwa bagwa muri iyi ntambara, akanama k'umutekano ka ONU kateranye by'igitaraganya mu mujyi wa New York ku kibazo cy'iyi ntambara. Iyi nama yabaye mu gihe leta ya Kongo yafashe icyemezo cyo gukura abadiplomate bayo bakorera i Kigali, aho iki gihugu kitahwemye gushinja u Rwanda ko rushyigikira umutwe wa M23. Ku rundi ruhande, uyu mutwe urwanya leta ya Kongo ukomeje kurwana ugana mu mujyi munini wa Goma. Intara za Kivu ya ruguru na Kivu y'epfo zikungahaye ku mutungo kamere wiganjemo amabuye y'agaciro, zimaze imyaka ibarirwa muri mirongo yaranzwe n'amakimbirane, aho umutwe wa M23 wagaragaye nk'umwe mu mitwe yitwaza intwari ikomeye cyane mu myaka ya vuba. Imbaraga z'uyu mutwe ziri mu zituma abaturage batuye mu duce tuberamo imirwano bumva ko ari ngombwa gukiza amagara yabo bagahunga. Abarimo Aris Feza bari guhungira aho babonye hose hashoboka, kugeza aho bavuga ko bananiwe guhora bahunga batazi iyo bajya. Hali ya huku mazingira kabisa iko mzuri depuis usiku yote. Kuva mu ijoro ryakeye ibintu ntibimeze neza na busa. Twumvise urusaku rw'amasasu mato na manini ijoro ryose. Turababaye cyane. Reba ukuntu abantu bose bari mu rujijo. Turimo kubabara cyane. Abantu barahungira ahantu hose habonetse, kandi ntituzi niyo tujya kuko twatangiye guhunga kera. Nahunze Kiwanja, Rutsuru na Kibumba. Sinigeze nicara hamwe. None ubu intambara dusanze aho twari ducumbikiwe n'undi muryango. Ubu noneho nta naho dufite twajya. Ubu ibintu nibikomeza kurushaho kuba bibi, ntabwo nongera guhunga. Maze kunanirwa. Inshuro zose nahunze zirahagije, kandi noneho ubu nta naho mfite ho guhungira. Umutwe wa M23 wafashe uduce twinshi two mu burasirazuba bwa Kongo kuva muri 2021, kandi ibi byashyize ubuzima bw'abantu babarirwa mu bihumbi mu kaga, kandi biteza n'ikibazo gikomeye cy'ubutabazi. Nyuma y'ibiganiro by'amahoro hagati ya Perezida w'u Rwanda Paul Kagame n'uwa Kongo Felix Tshisekedi byahagaritswe hagati mu kwezi kwa 12, M23 yongereye umurego mu gushaka gufata n'umujyi wa Goma. Mu mpera z'iki cyumweru, ibihugu bitatu biri mu byohereje abasirikare mu butumwa bw'amahoro muri Kongo byatangaje impfu 13 z'abasirikare bapfiriye muri iyi ntambara. Ibyo ni Afurika y'Epfo, Malawi na Uruguay. Uku kwiyongera kw'iyi ntambara kwatumye akanama k'umutekano ka ONU gaterana kuri iki cyumweru by'igitaraganya, mu gihe byari biteganyijwe ko iyi nama izaba ejo kuwa mbere. Umuvugizi w'igisirikare cya Kongo General Sylvain Ekenge yabwiye abanyamakuru ko ingabo z'igihugu ziri gukora ibishoboka byose ngo zisubize umwanzi inyuma. Umukuru w'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ushinzwe politiki y'ububanyi n'amahanga Kaja Kallas yavuze ko u Rwanda rugomba guhagarika inkunga ruha umutwe wa M23 ndetse rukavana ingabo zarwo ku butaka bwa Kongo. Uyu yavuze ko bamaganye u Rwanda kuko ruhunyura amategeko mpuzamahanga. Ibiro ntaramakuru by'Abafaransa AFP byavuze ko kugeza ubu muri Kongo habarirwa abasirikare ba ONU bari mu butumwa bw'amahoro bagera ku 15,000, mu gihe u Rwanda rwo rufiteyo abari hagati y'ibihumbi 3 na 4. Ku rundi ruhande, ONU yo ivuga ko iyi ntambara imaze gutuma abaturage b'abasivili babarirwa mu bihumbi 400 kuva mu ntangiriro z'uyu mwaka barahatiwe guhunga. Kuri uyu wa gatandatu, abinyujije ku rubuga rwa X, umuvugizi wa leta y'u Rwanda Yolande Makoro yavuze ko ibiganiro hagati ya leta ya Kongo n'inyeshyamba z'abanyekongo bababaye bahora batotezwa ari bwo buryo bwonyine bwo gukemura amakimbirane. Ku rundi ruhande, ubuyobozi bw'ubumwe bwa Afurika nabwo hamwe na Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron mu bihe bitandukanye bari kuri telefone bavuganye na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame na Felix Tshisekedi, Perezida wa Kongo, babasaba guhagarika intambara.